Chibo wanagani Charles Njagien likireti ya Ritobo University ya Chuka tinto bione ndi byakaro boyo ndi petete roda ruraya jageri waka itene kane ndi bakedera bakirita na iryango na ndo nyingi cyo na gutikira utinyombe kwedera cyuna wanga ukana na bira kwedera to kyone kando dene chia ukabere Samuel Gaishima na kulikidia kaingirira Ritobo University ya Chuka bari rutharo kagita karaja kana long holiday ikuongerekaga wamba bwako bunje nyomba chiago tachio hostel amwe na ugu kagita ka chibo wa location ya Karingani Charles Njagi ariuga wamba bobo ibonyiete anene kumaniana mutaratara wa ugaigibo karia urabagaigite amwe na abiashara bantereinu Karingani thaino twina mbati nene muno nuntu gute report ku ya insecurity ona kethwa miaka irengi twithawa twina thina muno igita ria long holiday ende ciana iteku ukethira tukiwa muno nyomba ikubunjwa into ikuyukua lakini thaino ntetwewite gwetekete muno. Kroki ariuga ukaria bobo ibongeretwe kumania na ndwaira jigitwe irio ya kuthiria nchobi ndege iwatho ni kunyianyite unyi wa nchobi na irabu nyingi ni mpinge na kintu kingi ni ati antu baba yaga thaino bage pretendaga ati kabanywete batena pretend mount mama kwigwatia kabanywete amwe na ugunjagi na kuria abiashara baigwe bari tayari ukandana na wongere kubwa wamba rira Ritobo gachoka cukuru mweri wa kenda ende ciana ikeja nkuga twemenyere muno nuntu ciana ciesha nirio bakejania namba bau bageta student na ile tukamberia kwiwa kwoguo ugu twigite mikakati ya watchman tutikaregerie tuendele kwigogu au ange mbuge nituripotagirwe antu baba kunywa nchobi muthenya na kuria bari wambono kambera wona muntu sabwiri okamwera nuntu bau ne baba kwigwatia ati kabanywete bagekara gwaku kanywete na ritaroni akina shoka akina kwia Nkiripotera Weru TV kuma gichigo bunge Chuka Gamba Ng'ombe mbete wa Samuel Gaishima.